Cześć, tu Paweł z Infodram. Witam Cię w naszym krótkim poradniku warsztatowym. Na początek prosta porada, jak obniżyć strój werbla i to błyskawicznie. Być może niektórym z Was już znana, postaram się jednak tą ideę troszkę rozwinąć. Sprawa wygląda bardzo prosto. Jeśli mamy werbel o odpowiednim stroju, o odpowiednim brzmieniu, możemy bardzo prosto uzyskać dużo niższe, głębsze i bardziej tłuste brzmienie, po prostu kładąc na niego odwrotnie dodatkowy naciąg. No dobra, ale ten strój możemy jeszcze bardziej obniżyć, kładąc kolejny naciąg. Uzyskujemy już tak zwaną szmatę, bardzo nisko brzmiącą i tłustą, rasową szmatę. Oczywiście możemy pójść jeszcze krok dalej, by ten werbel jeszcze bardziej obniżyć. A więc jeszcze mniejszy naciąg. No to na koniec mały sucharek, aby nie było nudno. Co zrobić, aby werbel obniżyć tak bardzo, by już się go nie dało obniżyć bardziej? Mam na to swój bardzo prosty sposób. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!